welcome to back to channel. Hari ini kita membuat slime bareng aku, Najwa. Ayo, let's start. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lem fox, bisa pakai lem apa aja. Lem glue DR, bisa pakai lem apa aja. Berwarna makanan, neon, apa aja, apa spidol. Di situ sabun biore, kalau enggak sabun Lifebuoy. Ini gom. Bisa kalian pakai borax. Alat yang kalian butuhkan ada spatula dan wadah. Sama satu lagi sendok buat takaran lem fox. Ayo kita masukkan lem fox-nya dulu. Mulai dari Kak Najwa. Pakai sendok. Maaf ya guys, ini emang riboh. Satu sendok dulu. Nah, gitu dulu. Dua sendok. Dia pakai sendok yang kecil, aku pakai sendok yang ini. Sedih banget. Udah, Neng. Ih, cukup. Banyak banget. Kamu juga banyak. Sorry guys, ini emang benar-benar kita lagi lucu-lucuan karena adanya emang benar-benar lucukan. Udah. Sorry guys. Your head, just should be me. Sorry guys. Ulpa atau Gimana sih Pak? Dan disumpah. I love. Hai guys, maaf ya, ini riwa banget. Kalau ada yang kata-kata yang salah, mohon maaf. Itu kok banyak. Udah. Aku juga. Yaudah. Oh, yaudah. Curang. Sabar dong. Ini. Curang. Udah ini sisanya ntar aja. Masih di sini. Ih, banyak. Enak banget. Ih, sama. Udah. Masih ada lagi nih. Udah aku bagi. Sini. Jadi sini dulu, aku mau bagi rata dulu. Maaf ya guys. Nah, diam nah. Ya ampun. Dah, yang kedua, ini pengaduk air. Yang kedua, masukkan air. Air dikit-dikit dulu, aduk sampai merata. Sorry guys. Aku dua sendok dulu. Lalu aduk hingga merata. Ih, pakai spatula lagi Pak. Habis itu masukkan ini gom. Yang ketiga ya guys. Itu apa sih Kak? Ngejauh di COVID wonder. Ini sampai dia menggumpal gitu. Ini gomnya kurang, kita gomnya satu-satu. Barengan dong. Aduk hingga merata. Dan dia masih tambahin air, aku masih tambahin. Ya udah, aduk sampai menggumpal atau aduk sampai merata. Aku udah menggumpal gitu guys. Ya enggak, belum gitu ya. Kita itu mainnya curang, jadi kita itu nggak mau lemnya itu ada yang banyak, ada yang gitu. Lalu yang Kita masukin lem dulu. Oh iya, aku belum lem glue-nya. Kamu udah? Belum. Udah. Belum. Aku belum Kak. Kamu gitu 3 kali. Udah jangan banyak-banyak. Tuh. Nanti cair. Lalu yang ke ini kamu pakai gom ya Kak? Yang ini pakai sabun. Pokoknya sabun apa aja yang aku bilang, ngerti? Galak banget. Aduh susah banget maaf guys. Ini aku pakai sabun
Lifebuoy warna hitam ini apa dia gitu. Oh iya guys, aku udah agak menggumpal gitu. Apakah teksturnya enak apa enggak aku nggak tahu. Aku nggak Kamu mau tambahin ini lagi? aku nggak. Udah aku banyakin ya. Jangan nanti cair. Kan jangan cair Udah banget. nggak apa-apa kan hasilnya ntar kan Kita akan di komen. Tambahin pewarna. Ayo gomnya dulu. Gom aku sini.